Hola niños, bienvenidos una vez más a Educa con Material. Yo soy la maestra Julisa y el día de hoy traigo para ti un cuento que te encantará. El sonido de los animales. El sonido de los animales. Te invito a que repitas conmigo. El gato hace Mau. el perro hace la vaca hace ¡Bú! el puerco hace ¡Ay, ay, ay, la oveja hace ay, el caballo hace ay! la gallina hace el león hace ¡Guau! el gallo hace ¡Ti, ti, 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 ti! la lechuza hace la abeja hace el oso hace el canario hace ¡Cuic, cuic, cuic, cuic! la paloma hace ¡Cu, cu, cu, cu! la rana hace ¡Cuac, cuac, cuac, cuac! la serpiente hace el elefante hace el ganso hace. Ahora te invito a que repitas nuevamente conmigo. El gato hace. Mau. Ahora hazlo tú. ¡Bravo! Lo hiciste muy bien. ¡Felicidades! El perro hace. Ahora inténtalo tú. ¿Se escuchó? Perfecto. Bien. La vaca hace. ¡Bú! ¿Lo intentas conmigo? ¡Guau! Ese se escuchó excelente. El puerco hace. ¡Ay, ay, ay, ay! Te escucho. ¡Lo hiciste muy bien! La oveja hace. Ahora hazlo tú. ¿Se escuchó? Perfecto. Bien. El caballo hace. ¿Lo intentas conmigo? ¡Guau! Ese se escuchó excelente. La gallina hace. Te escucho. ¡Lo hiciste muy bien! El león hace. ¡Guau! Ahora hazlo tú. ¡Bravo! Lo hiciste muy bien. ¡Felicidades! El gallo hace. ¡Ti, ti, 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 ti! Te escucho. ¡Lo hiciste muy bien! La lechuza hace. Ahora inténtalo tú.
Se escuchó perfecto. Bien. La abeja hace. ¿Lo intentas conmigo? ¡Lo hiciste muy bien! ¿El oso hace? Ahora inténtalo tú. ¡Wow! ¡Eso se escuchó excelente! ¿El canario hace? ¡Quick, quick, quick, quick! Te escucho. Se escuchó perfecto. Bien. ¿La paloma hace? ¡Cu, cu, cu, cu! Ahora inténtalo tú. ¡Bravo! Lo hiciste muy bien. ¡Felicidades! ¿La rana hace? ¡Cuac, cuac, cuac, cuac! Ahora inténtalo tú. Se escuchó perfecto. Bien. ¿La serpiente hace? Te escucho. ¡Lo hiciste muy bien! ¿El elefante hace? ¿Lo intentas conmigo? ¡Wow! ¡Eso se escuchó excelente! ¿El ganso hace? Te escucho. Se escuchó perfecto. Bien. Espero que te haya gustado muchísimo, muchísimo este video y que hayas aprendido junto con nosotros a pronunciar el sonido de los animales. Si te gustó este video, no olvides suscribirte y activar la campanita para que nuestros videos te sigan llegando. Recuerda que para mí es muy importante que anotes en los comentarios qué tipo de videos te gustaría ver. Recuerda que Educa con Material también lo puedes encontrar por Facebook, Instagram, TikTok y por aquí, por YouTube. Nos vemos a la próxima. Bye.